На ковре чистой финишной победу по баллу одержал Максим Яншин, Баргузин. И занял третье место, завоевал бронзу.